¡Ay! Se atoró el carro de Rufo. Vente, Rufito. Como está lloviendo, pues lo tenemos que sacar medio tapado. Y lo sacamos porque ya no aguanta. Le urge hacer pipí y popó. Y ahorita regresamos y lo vamos a tener que secar. Pero con esa toallita no se moja tanto. ¿Verdad, Rufo? Vean cómo va el Rufo paseando.